Assalamualaikum penggemar MotoGP. Kali ini kita akan mencoba melihat kecepatan dan kecelakaan yang mengerikan dari para MotoGP. Tetap fokus, konsentrasi, jangan sampai lepas dari motor, apalagi sampai loncat keluar dari motor. Ambil tempat duduk, nikmati, lihat kecepatan yang luar biasa dan kecelakaan yang mengerikan. Jangan keluar dari motor. Nah, sekarang kita seolah-olah berada di tribun MotoGP. Ini para rider udah mulai start. Nah, ini di tribun teh hareudang, terusnya berdiri nunggu lagi yang MotoGP lewat. Para ridernya lama, mendingan nonton di TV. Kalau di TV terus-terusan, ternyata memang enak itu di TV. Kalau di tribun ini si Antonio Italiano juga, aduh tuh pada ngebut kayak begini, aduh serem ya. Tapi untuk melihat kecepatan yang lebih dahsyat dan sesungguhnya juga bahaya mengerikan dari kecelakaan MotoGP, kita lihat berikut ini. Sobat, supaya nggak terlalu tegang, kita pakai musik degung aja biar santai. Kita nikmati lebih dekat, rasakan kecepatan dan sesungguhnya kecelakaan yang terjadi di MotoGP. Sieun mengerikan. Nah, itu dia kecepatannya. Bayangkan itu kalau kita di tol baru 175 km per jam, pasti cenat-cenut itu ya. Jantung dak dikduk, bayangin kayak pemain gendang gendut gitu. Nah, kalau misalnya Jakarta Purwokerto itu 350 km, mereka kecepatannya seperti itu. Cuman 1 jam Jakarta sampai Purwokerto, bayangin. Luar biasa. Udah ngeri kita lihat kalau mereka celaka.